No armes un motor sin saber este detalle, porque un error aquí lo destruye en minutos. En este ensamblaje se muestra el orden correcto. Primero engranajes y cigüeñal lubricados dentro del cárter para asegurar giro suave, luego juntas bien selladas antes de cerrar las carcasas. Después se monta embrague, filtrado, pistón y cilindro, respetando alineaciones. Y finalmente, la cadena de distribución se ajusta con precisión milimétrica antes de instalar la culata. Si quieres aprender a ensamblar motores como un pro, comparte este video y déjanos tu manito arriba para saber qué te gustó.